Mor suhbot, nobir fuañijja banaiyóre, nobir fuañti tuáñre hijrot goráibo. Tui no goijjó, ittán no goijjó. Hijrotor zettót maze elan óiye, Mokka Corifor maze foila Mokkattún neeledde ekzon manúic, íbar bou, íbar gura fua, tinzon. Abu Salama, Umme Salama, Salama. Salama íba maiyafua no, morotfua. Walakin nam yián muannas majazi hoó Arabir maze. Maiyafuaindor namor dóilla, endilla asé Arabir maze. Salama, íba ahérottú te diyóre. Uñth uggúa nal goijjé. Uñthor uore Umme Salama adde Salamare buá gorai di, Abu Salamaye usór dóri dóri thani thani zar. Zaite zaite zettót hoddúr giyé, Umme Salamar guccí Bonul Mugira, ítara aiyóre Abu Salamare hoódde, tui ziyánka zor, ziyán goittó sór, añára toré mana gorí no faijjum, tui añárar hotá no manibi, kintu íba añárar zerfua, íbare añára zaito nodiyum. Íbare bana goijjum, añára bon goijjum. Eén hoiyóre Umme Salamare uñthor uottún tani félaiye, lamai félaiye, fuaye lamai félaiye, maa fua sára zaibo né? Fuaye fuañti loiyóre zargói. Abu Salamare ítara bol loiyóre mana gorédde. Hóbordar, kessú hobi, kessú goríbi, tor janor hótora. Loi giyói thani thani gorí. Héndilla zettót maze hálot óiye, Al Mugira, Abu Salamar hóor guccí, tará zerfua tará loi zargói. Salamare zettót maze loi zargói, Salamar dadar guccí, Abu Salamar guccí hoódde keén? Tuáñr zerfua tuáñra loi zai faribá de, añár nati tuáñra loi zai no faribá. Musolman, hijrotor kurbani fúnilo. Ehón Salamar nanar guccí, Salamar dadar guccí, hítara fua íba loiyóre thanathani. Nanar guccí hoódde añára niyum, maa asé de tolla. Dadar guccí hóbordar, honódin ói no faribó. Tuáñr zerfua tuáñra faiba de, añár nati añár maze thanathani di, ki óiye hoibar né? Thanathani di di fuaye kiskisar de maa hó hoi, kiskisar de baf hó hoi, kiskisar de duk fadde fuar hát háñri félaiye. Hodún hát thani loi félaiye, ítara dadar guccí fua loi giyói. Tóile ki goijjé sóiya? Notija ki óiye de? Maa ek zagat, gura fua arek zagat, bafe en no hoó de ki añár bou hári loi félaiye, añár fua loi félaiye, añí inore, inolla buli eri hijrot no goijjum, en no hoó. Hijrotor kimot, hijrotor moza, hijrot miçá de, hijrotolla buli eri zettór muhabbotor jinis asé, yián kurbani de de. Kiyólla? Yián Allalla óiye de hijrot etolla. Hono duniyar sátalla no, duniyar mal doulotolla no. Innama faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulihi fahijratuhu ila ma hajara ilaihi. Toi giyé goi, íba Modina foóñiccé goi baf zaiyóre. Íbare eçé bon gorí raikké, fua uitaror maze. Maa ek zagat, fua ek zagat. Farraqu bainal mar'i wa zawjihi wa ibnihi. Fuare bafottún zuda gorí félaiye, fuare maattún zuda gorí félaiye, zamaire bouttún zuda gorí félaiye, boure zamaittún zuda gorí félaiye. Modina foóñiccé goi. Íba besiri maiyafua, íba boloiyo no farer, holoiyo no farer, zamaiye íbare súra loi no farer, íba fottí din beinna, sokor maze íbar gúm nai, feçor maze hána nai, fottí din beinna ek zagar maze neeli, hañdi hañdi házir no fán táke. Házir no óile gór gelo goi. Éilla fottí din hañdte hañdte ekzon kafer íbar gucíttu íte dekíyore hálot, hoó de íba uggúa endilla maiyafua, tuáñra íbare endilla goródde, íbare eri di félo, íbattú zikká zaite mone hoó íkka zouk goi. Bout din baade íbare eri diyé. Eri donor zettót mazé íbaré eri diyé, uitará aníyore fua uwá gasá diyé. Uggúa gura fua loi ekzon maiyafua, 1400 bosór agor hóbor, Mokka de Modina, moidane moidan, eçé ar kessú. Hé, sáñti, aramor, amanor, honó endilla jinis uddá nái eçé. Ei híjorotolla bóliyore, imani híjorot, islami híjorot, ekala maiyafua íba Mokkattún Modina híjorot goríbolla bóliye toiyar ói giyói fua loiyore fúañti. Zaite zaite Mosjide Tanim, ziyán Tanim zaga asé, hé duror maze foóñiccé, eçé ar ekzon kafere lot faiyé. Kafere íba Mokkar manúic, Usman ibne Talha, íbaye lot faiyóre hoódde, "Ó maiyafua, tui ekala uggúa gura fua loiyóre hoçé zor, tottú fúañti honnúa asé?" Qalat, maiyafuar mumin, hotá yían añárar uán monot gorí der uá. Honnúa? Ismailor ma, zibar nam Hajar, íbar nam ki nam? Íbaré Ibrahim Kholil loi ekela no eçé felai giyói de. Uggúa gura fua loi, faáror murot, sarimikkattú faáre faára diyé de zagat, واد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Keéngorí maiyafua ekela, uggúa maiyafua eçé manúic nái, gór-duar nái, faní nái, gas-gusala nái, faáror fattór baade, gorom fattór baade kessú nái eçé. Tákkil né? Dhorail né? Nofaijjum en annil né dilor maze? Allah taala zettót maze yián fosóndo goijjé, íbaré mulke Cámottún aníyore Mokkar maze rakíbolla bóliyore, maiyafuaye hoódde, "Añáttu yián fosón, añí yián fosón goijjúm. Añí ekela táikkum eçé. Añáre Allaye saibó, Allaye sómolibó, Allaye hábaibó, Allaye dibó, Allaye manúic zon aní dibó." Dil né? Kafer uggúa aiyóre e hotá zettót maze fúinne, maiyafua hoódde, "ما معي إلا الله." Añár fúañijja dibolla, añár fúañti Allah taala baade honikka nái, añáttu ar gura fua asé diya. Fua íbaré loi, uñçor maze soriyóre añí Modina zaiyum de hálika. Toi kafer manúic ye hoódde, "Tor dóilla endilla gom maincór maiyafua, gom maiyafua, toré endilla háli zaito donnán, yián añárar namor uot, añáralla bóli yián ekkán dhoóñr beizzot, añí toré Modina foóñsai diyum." Kafer fúañijja Allah subhanahu wa taala aní diyé. Baaz kaferottún ítarattún ki wafadari, hítarar bútore amanot, hítarar bútore hodún bála bála hássa ókkol accíl. Manúic íbar sombonde, íbar babote Ummu Salamaye rewayet gorédde. Hóde añí íba yar age óre Habocár maze hijrot goijjíl. Bout manúic loiyóre íbar loi, ítara loiyóre manúic ókkol loiyóre gañça-mañça óiye. Hóde íbar dóilla amanot ola manúic añár sógot ar no fore. Kiyal goró, ekzon morotfua ar uggúa maiyafua, eddúr lamba moidanot 700 kilomitar dure, e zamanor maze 10 dinor uore lage musafiri zaga yíanot háitte. Toi, hóbor na ar no buzó? No buzó? Buijjó de no na? Eddúr rastat. Ki goró hóbor na? Modina ítara gari gura no tákile yó, zaáz taáz no tákile ítara aza asé rasta. Rastar maze aram goré de zaga ókkol asé, ínoré hoó de monzil. Éilla aramor zagar maze foóñsile uñçór dóri dóri, dóri dóri ere tani tani loi zar. Íte uñçóre luça. Luçai baade uddúr dure zagói. Buzón né? Toi maiyafua lame. Maiyafuaré lamai di uñththá loi zaiyóre gasór maze bandiyóre goi. Aram. Tar gate íbar ga íba. Zeddúr thaim laga foré lagaiyóre ar mottom uñththá aniyóre luçai de, te abar dure zagói. Inone muminor sefat, amanot. Musa alaihissalatu wassalam zettót maze Misirottún neeliyóre Modiyon decór maze foóñicce, Besára ói giyé goi ar decót. Honó egana nái, honó zat nái, honó koum nái, honó kiyá nái. Hoikká zaiyum, harére zaiyum, keéngorí háiyum, iínor sinta. Allah taala rasta gorí diyé, duwá maiyafuaré hédmot goijjé, yíanor zoriya íba, hé, zaga faibolla bóli óre rasta óiye. Toi maiyafua aiccé Musáre mataibólla. Musa 30 bosóijja biric, íba 20 bosóijja maiyafua. One, one, one ri. Hálika maiyafua morot óile one no one. Walakin manúic manúic óile, ar zone dekók no dekók, inor baza no táke. Uore dekói asé de tolla. Musaye ki hoiyé hoi fare? Ó maiyafua, tui añár fice fice tákis, añí tor muntu muntu soillum. Maiyafua hoó de, tui rasta sinibi niki, añár gór sinibi niki? Añí no sini. Kintu añí golot zaile, dendháikka bandháikka zaile, tui uggúa fattór loiyóre engori mela maris. Buzón né? Eddúr rasta maiyafuaré endilla gorí gorí loi zai, motoré lamai de, buá gorai de, maiyafua lame, badi duré zaiyóre maiyafua lame, endilla gorí gorí re Modina foóñsai diyé, hoiyé, hoó de fara yíanor maze gór, eçé tor zamai asé. Yían óilde Kuba, yían onora furan Modina hoór. Aksoriyot manúic híjorot goríyore zaga yíanor maze táke. Te endilla ekkán yían hoilam de endilla cóta cót híjorotor wakiya ókkol asé, kurbani di di, ziyán diya fore kurbani. Kafer ókkole neilto no der niki, kiyólla neilto no der de tui añáre? Sahabi Suhaib, íba e decór manúic no accíl e oktot. Íba bar kulor